kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Lɛr in bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat inɛnɛ. Rɛy wec kä Warrap State ca nɛy ti cua 19 ca kɛ näk. Pan kɛ cäŋ kä 3 kä pay 6 ruɔ̱n 2023. Ca lat ɣöö ca tek nɛy ti ŋuan bä ti ca moc kɛ bo̱o̱t ɛn wi̱ni, kä ca ɣɔk ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca kɛ naŋ. Ca lat ramdan la information minister in cɔal kɛ William Wol Mayom cɛ jɛ lat ɛn ruac ɛmɔ. Cɛ lat ɣöö kɛn nɛy ti kɔn tin nak na kiɛ naŋ kɛ ɣɔk jiɛn kɛ kä Unity State kä ca lat ɣöö ci kɛn Akok Payam, ci kɛn mak, ci kɛn naath, ci kɛn näk thi̱n. Kɛn ɛ tɔ wa kɛn dee ka Murle kiɛ kɛ Jɛpɛ. Ca nyɔk lat bä ɛn ɣöö rɛy wec kä Greater Tonj kɛn naath tin kɔn ti ca näk ɛn wi̱ni, ca lat ɣöö kɛn ɛ 19, kä ti ciek rɛydiɛn. Ɛn mɔ, ca lat ɣöö kɛn Murleni kiɛ Jɛpɛni cikɛ ben, ci kɛn naath, ci kɛn kɛ näk rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca naath tin kɔn tin ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, ca kɛ naŋ rɛy wec kä Waw ko ba kɛ wä tuɔm ɛn wi̱ni rɛy duël wal. Ca lat ɣöö ca ɣɔn ɣöö dee na ruac kä ramdan ɛn la lɛri ɛ lar kä Unity State kiɛ ramdan la Unity State Government spokesperson mi cɔal kɛ David Guy Jejor, kɛnɛ Mayom County Acting Commissioner wut mi cɔal kɛ Bidɔŋ Many Lim, ko dɔŋ dee kɛn mɛn daan lɛ rɔɔdɛ, dee kɛn lat ko naath tɔ ca lat ɔ jiɛn kɛ kä Unity State, kɛn Murleni. Wa kɛn talpon yɛn kɛn ɔ rɛc nɔmɔ ca lar nɔnɔ. Ca naath in kɔn tin tekɛ buɔ̱ɔ̱t ca kɛ naŋ kä Waw ko ba kɛ wee moc kɛ wal in wi̱ni. Ca lat ɔ ɛn official in kɔn kiɛ lat kumɛ nɔ kɛn ti rik ti tuɔɔk ti rɛy wec ɛn wi̱ni. Wa naath ti la kɛn ɛ bikɛ ti jɔk bi kɛn kɛ lat bikɛ naath bi kɛn kɛ näk kä naŋ kɛn ɣɔk kä naŋ kɛn gaat kä ŋotdɛ. Ca kɛ no̱o̱ŋ rɛy sukɛ ko dee kɛ thiec kɛ lat in jiäk lat kɛnɛ rɛy wec kä South Sudan. Wa kɛn kumɛ kɛn rɔɔdɛ jiac nhial kɛ kui̱diɛn ko dee mɛn daan lɛt kɛn a lɛn ciaŋ mɛn ca nhɔk ni diaal. Ca lat ɣöö ci kumɛ thilɛ mi lätdɛ kɛ kui̱dɛ. Ca guic nɔmɔ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mɛn daan ca latdɛ kɛn rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ nɛy diaal kɔn i̱ kɛn kɛ näk nɛ 19 ti ti ciek tëë rɛydiɛn. Ca lat ɣöö nɔmɔ ji̱ riɛk daan a ji̱ tuɔɔk, ca ɣɔk ca kɛ naŋ ɛ kɛn nɛy ti kɔn la Jɛpɛni kiɛ Murleni. Jɛn lɛ di yɛn liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ bia tekɛ mal.